Tus no ua nqaij noj na, tseem qaib. Lawv tus qaib sib ncaws ntag os, tus no na. Tus no tus tswv mas khuv khuv xim na. Tus tswv mas khuv xim heev, tus tswv quaj quaj, tus tswv khiav lawm lauj. Tus tswv quaj quaj, tus tswv khiav lawm os. Nej saib na, nqaij qaib sib ncaws zoo no, qaib tiag tiag. Tus tswv ces ua ib siab khiav lawm, tshuav tus tswv tus tij laug tseev tus qaib no ua tus qaib no xwb. Tam sim no kuv tus noj no ces muab coj los auv rau peb noj na. Qab na. Leej twg noj tuaj nrog noj qaib sib ncaws. Tus qaib sib ncaws no coj mus tso sib ncaws los kuj yeej lawm thiab. Tab sis mas ua siab tuag xiam daiv qhov tuag xwb, tus tswv thiaj quaj quaj khiav lawm. Tshuav tus ua ua ntawm no, nws tus nyob tim, yog nws tus tuag thiab mas tej zaum nws quaj nws khiav thiab ntag. Ua tshais noj. Cov nej los saib lawm ua tshais noj, txiv neej ua tshais noj xwb na, txiv neej ua hauj lwm xwb na. No lawv ci nqaij qaib no, ci rau tus me nyuam me nyob no noj na. Ib niam txiv no ci, ib niam txiv no ci, ib niam txiv no ci nqaij no. Hnub no na, lawv ua nqaij qaib sib ncaws noj ces lawv los ua tsev no no. No lawv khib qha, lawv ntaus ncej tsev. Cov no tuaj pais hoob kas, tuaj zom zaws pag tim kev tsheb tim, txog moo pais tuaj pais hoob kas lawm. Sawv ntxov no hnub tawm pab tim no kho siab zis xwb na, hnub tawm na, tab sis tseem pos pos huab. Cov niam qaib txiv qaib no mas sib hlub, cov niam txiv sib sib hlub, tsis xav sib ntsuag sib ncaim. Tus niam mus nteg qe saum cooj los mas tus txiv mus zaum raws zos ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub na. Nyob teb chaws no mas pos huab me toj roob hauv pes kho siab zim thi zim, sawv ntxov no mas kho siab tshaj plaws li. Paj tawg dawb vog.